bagong aga, nagkaantabay na anbanwa. Sulat yung sa tong katiwala, sa katotohan, sa bareta, sa pagtabang sa kapwa. Oras, alas 10:03. Uyang katotohan, political authority, either within the political community as such or through organizations representing the state, must be exercised within the limits of the moral order and directed towards the common good. Citizens then are bound in conscience to obey. Accordingly, the responsibility, the status, and the importance of the rulers of a state are clear. Gaudium et Spes, Vatican II, paragraph 74. Yan po ang katotohan. Veritas News Alert. Uyapuan pang alas 10 na news alert, hatod kan Marca Fay. Pinatawan nin anom na bulan na suspension kan Office of the Ombudsman ang mga dati asin presenteng opisyal kan Procurement Service kan Department of Budget and Management o PSDBM asin Department of Health. Kasabay sa ipinairarom na preventive suspension si Overall Deputy Ombudsman Warren Leong na dating PSDBM Procurement Group Director. Katakod ang preventive suspension sa controversial na pagbakal kang medical supplies sa formally kan kasagsagan kan COVID-19 pandemic. Base sa desisyon ni Ombudsman Samuel Martires, igwang bastanting basihan tanganing ibugtak sa preventive suspension ang mga respondent mantang pigsasagibo ang investigasyon. Kasabay pa sa mga pinatawan in suspensions in the health under Secretary Nestor Santiago Jr. as in dating budget under Secretary Lloyd Christopher Lau na nangenot sa paglaog sa kontrata sa Pharmaly. Apera digdi, 30 iba pang mga dati asin presenteng opisyal kan PSDBM ang pinatawan in suspension without pay kan Ombudsman. Kasunod kay ni sinugo kan Ombudsman sina DBM Secretary Amena Pangandaman, OIC Maria Rosario Bergeri asin Lots Aguirre, Acting Chief Administrative Officer kan Human Resources and Management Division kan Office of the Ombudsman na ipautob ang preventive suspension. Yan ang pangalas 10 na news alert atod kan Marca Fay 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang kaping tunay na may herbal at puro ang sangkap basta Marca Fay Suabe. Ini po si Susan Balane, maray na aga. Veritas News Alert. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Uwi na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda.
Good morning! Maray na aga po giraray sa inyo gabos mga tugang. Aldaw naman in Webes, kita po ang magribanan. Digdi po sa satuyang programa ang pag-edukasyon na sinpangkabuhayan, hatod po sa inyo kan Bicol University Extension Management Division. Ini po sa inyong mga kasabay sa gudyan alas 11 nin pagkaaga, si Edgar Barameda. Liwat na nag-imbitar sa inyo na magribanan po kita para sa saro naman edisyon. Presentasyon kan sa miyang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Yan. Good morning, good morning. Morning sa gabos ng mga personahe kan Bicol University, teaching and non-teaching personnel. Sa panginat po kan sa muyang presidente, si Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres, ang sa muya pong 9th President. And of course, sa gabos ng mga Vice Presidents kan Bicol University, siyempre pa, ang nag-inisyar kaning programa na ini, ang Extension Management Division, sa panginot ni Professor Rowena Weng Soylo. And of course, ang sayang staff yan. Sara Mel, Sara Ed, Sara Beth, and so on. So mga pag-iribat yan sa Extension Management Division. Kita po ko na mag-iribanan ta may piglakaw po sa yung partner, si Professor Seth Di Matera. Mga naaldaw nin Webes, Marso 23. Uy, madali una. Sabi ni Rolly Casubago, madali na ngayang Semana Santa. 1 week na lang, Holy Week na. Ayun. Kaya pala mahiling doon sa lawasan, medyo solemne na ang sa tuyang kapalibutan. Nagupo na maging solemne ang sa tuyang pagkalibutan. O kapalibutan ba ya? Okay, ngayon pong pagkaaga, as usual, may mga bisita kitang mga kauron, mga resource speaker. Sabi ko nga po ka nakaaging simana. Ngayon na bulan na Marso, ang mga i-feature niya itong mga resource speakers, hali po sa College of Business Economics and Management. Yan, si BEM. Sarap po sa mga units kan Bicol University. And this time, ang papag-urunan ta, mga tugang inipong pigaapod na CPA Helps. Tadyan po bugas sa samuya sa CBEM, yung kaming apat na major courses. Yan. Yan ang accountancy, and BSBA, pero under dyan sa BSBA may 5 pa or anom na mga programs. Yan. And of course, ang samuyang economics, and the last is the entrepreneurship. Yan. Pero ngayon na pagkaaga, ang tutugaron niya ito mga tugang, iyon may kinaraman sa programa, aktibidad na pinagigibuman kan sa mga department kang samuyang college, ini pong accountancy department. Taon-taon po sa muyang pagbabalik, ano po yung programa na banner program kang accountancy department na pinag-upload na CPA Helps and Gabay Yaman Extension Project? Yan. May makalay po kita ang sa tuyang department chair and sa pa na faculty member kan accountancy department. Yan po sa mayang pagbabalik sa programang pang-edukasyon at pangkabuhayan atod sa kan Bicol University Extension Management Division. Para sa pinakamurang pamimili sa Legazpi, mag-shopping sa Home Enterprises. Dito makukuha ang iba't ibang items, gaya ng gamit pang bahay, pang opisina at pang eskwela. Ang Home Enterprises ay meron ding RTW at iba't ibang regalo para sa kahit kanino. Sa Home Enterprises, pwede kayo bumili ng wholesale at retail. Home Enterprises, F. Imperial Street, Tinaco, Legazpi City. Tandaan, para makamura, dito ka na. Home Enterprises. Hep, sandali lang kaibigan. Meron akong gustong ibalita sa iyo. Alam mo na ba na ang stevia ay isang damong gamot tulad ng halaman kasali sa mga pamilya ng halamang mirasol na ginagamit noon pa man sa Paraguay at Brazil bilang isang pampatamis ng pagkain at inumin. Mainam para sa mga diabetic at nakakabawas sa presyon ng dugo para sa sakit ng mga kalamnan at dinaramdam sa puso. Mark Stevia Food Supplement. Ang pinakamainam na pampalasa tungo sa isang malusog na pamilya. Mark Stevia Food Supplement. Another product of Jmar Marketing. Mabibili mo na sa inyong suking tindahan, groceries, supermarkets, drugstores at butika dito sa inyong lugar. Kung Joey Udikan albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa
national airport magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad, may modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee dahil sa tabang ni Kong Joey. For your offset, digital printing, and publishing needs, come visit Via Maria Press and Publishing. Via Maria Press and Publishing, one of the outlets of the Diocesan Multimedia Services Incorporated of the Diocese of Legazpi. Services offered: publishing services, book designing, page layouting, manuscript editing, ISBN and copyright application, promotion, and distribution. Also offers offset and digital printing of books, magazines, newspaper, official receipts, brochures, pamphlets, calling cards, tarpaulin printing, book binding, photocopying, advertising, souvenirs, and other merchandise. Via Maria Press and Publishing, located at Old St. Jude Catholic School Compound, Seoul Subdivision, Bitano, Legazpi City. Like their official Facebook fan page, Via Maria Press. Via Maria Press and Publishing. That and all prints. God may be magnified. Calling all fur parents. Looking for a quality and affordable Zeolite cat litter? Huwag nang mag-worry dahil nandito na ang QZQ Zeolite cat litter. Perfect sa mga miming nyo. Order free, all natural pa. Available in 10 liters, 310 pesos lang. At ang 25 liters, 450 pesos lang. O diba? Hindi mabigat sa bulsa. Mabibili sa Manson Hardware or send us a message. Zeo Wellness FB page. Zeolite cat litter. Swak na sa budget, kaya wag nang maging bitter. QZQ Zeolite Cat Litter will make your day better. Choose right. Use Zeolite. Mabibili din sa Hubama Enterprises sa Malilipot, Albay. Ang buwan ng Marso ay simula ng pinakamainit na panahon sa ating bansa. Kasabay nito ay ang pagdami sa sunog na itala araw-araw. Kaya naman sa panahong ito, ang inyong Bureau of Fire Protection ay muling nagpapaalala na maging maingat at mapagmatsyag. Pagkaliing alamin at isabuhay ang mga pag-iingat labang sa sunog at alamin ang numero ng pinakamalapit na fire station sa inyong lugar. Kami ay nakabantay at laging handang tumugon sa oras ng inyong pangangailangan sapagkat sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Bureau of Fire Protection, Radyo Veritas Legazpi at ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, Albay Chapter. Sige, balik na po kita digdi sa satuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan atod sa tuya kan Bicol University. Okay, oras niya to mga tugang eksaktong 16 minutos makalampas and alas 10 nin pagkaaga. Uy, shout out na digdi. Ay, kumusta sa ko yung mga pag-iriba diyan sa College of Business Economics and Management. Yan, sa ko yung mga kairiba, faculty, and non-teaching personnel can be UCBEM. Nakasadri ano. Yun ang una. Okay, dito na paraluyan po. Kung yun ang pagkaaga, ang sa tayo po mga bisita, yun ang morning, kan sa tuyang episode na may titulong CPA Helps and Gabayaman Extension Project. Nasa linya na po sa kuyang mga kasabay, ang Department Chair kang Accountancy Department, si Professor Analisa O. Pabilona, and then kasabay niya si Professor Ray Joseph Redoblado. Morning, ma'am. Morning, Ma'am Pabi and Sir Ray. Good morning po, Sir Edgar. And good morning din sa gabos ng mga paradangog kang Radyo Veritas. Okay. Garo sanay ka naman may interview talaga sa radyo. Ano, ma'am? Ngayon po. Sanay lang po ako magdangog sa radyo. Mahilig sa... si Sir Ray. Oy, welcome back, Sir Ray. Kumusta sa travel ta sa Cebu? Good morning, sir. Mapagal man, sir, pero magayon sa experience po. Good morning to all. Morning, okay. Ang tema tangon yan, Ma'am Pabi and then Sir Ray, ining CPE Helps and Gabayaman Extension Project. Primero, ining unang CPE Helps. Pag sinabing CPA Helps, Ma'am Pabi, ano pong gusto sabihin kanina sa storyang department, sa accountancy department? Okay, ang CPA Helps po, acronym po yan sa
ang mga banner extension Mhm. projects. CPA helps, gustong sabihin po, community projects of accountants to help enhance the livelihood of people for sustainability. Mhm. Yan po ang gustong sabihin kang CPA helps. Mhm. Ini pong Gabayaman Extension Project, ano po ini? Oh? Ano po ini, actually, kumbaga, although pang duwa ngayon siya na banner extension project ni, pero minaluwas na gariman sana siya katabang kabulig man kaining CPA helps kasi ang may mga modules na tigigibo under this extension project. So digdi po sa Gabayaman Media Initiative, ini po ang extension project na ang objeto i-promote ang accounting and financial literacy po different media platforms. Okay. Kaso ano po yung nagpunta tabi Ma'am Pabi and Sir Ray ining CPA helps and ano ang pinakang purpose niya, objeto para ilansar ta ining extension project ta diyan sa CBEM? Sir Ray po, Ini po sir na CPA Helps, nagpo-training sa ROPA January 2016. Till now po, nagdadalagan pa man siya para makatapos sa tuyang mga kairibahan. So, dakol naman pong mga naging organisasyon na natabangan kain para maayos sa indang mga libro, buda sa pag-intindi kung paano mag-ayos ka sa indang mga financials, buda mga kwarta, para may improvean sa indang mga negosyo. Ang target ta ni Sir Ray, mga small entrepreneurs, mga micro entrepreneurs, para turuan sinda kung paano mag-record, paano ang importansya kan accounting. Tama ba tabi, Sir Ray? Opo, sir. Karamihan po talaga kayo mga micro, so mga sadit, kasi aramdaman po ka na date ang resources or ang mga kakayahan ninda na magwaki accountant or bookkeeper. So, bilang sarong function sa university na magtabang sa community. So, ita pong Department of Accountancy kan Bicol University, so nagtatao po kay extension sa INDA para pa po lang po sir sa pag-record. Kasi karamihan po talaga ang pag-aram sa accountancy, mag-record lang. So maliban po man po, dapat po, tatabangan ni Sinda kung paano magdesisyon gamit ang igwasin ng kwarta, anong gigipuhon, so tamang pagpresyo, so, mga kasabay na po duman sir sa pag-record. Kasi kay kuhan duman. Pag warang record din, di mo maaraman kung ano ang sa iyong desisyon. Ito po, sir. Okay. Sa mga naging experience na tabi indo Sir Ray, sa mga naging kliyente ta, ano usually ang problema nindao? At minsan magami mga istorya na naglag ngaya akong 10,000 sa tindahan ko, after 1 month, nawara na ngaya. Ano siya usually na-encounter nindo? Kulang talaga sila ng mga records, daing sila aware ka na importansya kang mga dokumento. Anong na-experience na tabi nindo Sir Ray sa mga ining engagement na ini? Ang numero unong problema po dyan, bako lang po ining mga kliyentita, pati man po sa iba, na igwa ng accountant, pati igwa man sa mga darako lang kumpanya, ini man ang nagiging problema. So, nagkakamingle or nagkakahalo ang personal na mga expenses, gastos sa negosyo. So basically sir, ang nangyayari, 'di ba, data man po matataram na ang pagnenegosyo talaga, gagamit yan para magkagawang income sa pamilya. Yes, ang nangyayari, so kita kan sarong aldaw, nagagamit tulos duman sa personal na pangangaipuhan kan sa tuyang mga PSA. So ang nangyayari, mali lang po talaga na napagsasabay sa gastos kan pamilya or kan sa dire duman sa gastos kan negosyo. Ang nagiging mali din po sa duman, at syempre, dito pa may iwasan tayo talagang kabuhayan, ang nangyayari is, tigagibon ninda na ang negosyo para taong kwarta sa pamilya. Mali ang pagpiling ninda duman sa negosyo. Na dapat po sana, ang sarong negosyo, sarong tao man yan, na dapat nag-i-improve man siya, nagatipon, para makapag-expand. Then, sa maabot, ito man po ang taong kita duman sa pamilya. So, ang minaluwas lang dyan, sir, nagka-mix po talaga sa mga expenses mo na income. So, ang the best po dyan, nag-ipon, dapat sa mga tagsadiri, nagsisweldo duman sa negosyo.
bako sa negosyo ang ma-cover kan mga personal na expenses or family expenses kan tagsabit. Iyo. Iyo mo na gid sir, siguro na experience ninyo na may sarok kita ngayang natabangan na nagbugtak sa ning capital na araw kay ni the following month ang tada na sa nao mga non-saleable items paano ninda na yan tabi sa Ray day ba sindanin sa primero mga nindo pag reparo day sindanin mga garuga simple ledger ba ngaya na in out o kung day man paluwas palaog kang kwarta or talagang day sinda aware na kaipuan ang mga araw kay ni na separado ang business sa personal. Bali po sir, sa lubos na Ilinggi, may mga kliyente man kita na igwa, pero dahil lang po ninda araw kung paano ito na. Okay. Ang iba din naman talaga, may notebook lang, nakatago din dyan, nagsusurat sinda kan mga tigbabayadan. Igwa sinda, record keeping naman ini. Ang mali lang po talaga is hindi na siya nagagamit kimatanos para makapag-description kitama. Ang iba naman, wala talaga. Ang gibo lang talaga nila is magbenta, mabakal, mabenta, mabakal, tapos iyon na pagkabanggi kung anong natada, ito nang gagastos nila pamilya. Garo sir, ang iba diyan ungay sa pamasahe, uning pambalon, uning pambakal kisira. Garo nangyari aron kan nasasalak so personal gastos duman sa kaya na determinan kung pira na so naglaog, pira na so income. Garo aron kan nangyari sa iba Opo, karamihan po sir, aron ito ang nangyari. Aside kani sir na pigituran ta sinda sa recording, pigituran ta man sinda na i-analisar ini yang income mo, ini nga dapat aron ka ng benta mo, ini nga dapat di ka magsobra. May mga aron kita ka na garo intervention man sa inda. Kasabay po ito sir, extension program ta. Igwaman kaming mga notebook na tigkatao duman sa mga kliyente. Bako siya kasing komplikado kan mga notebook duman sa mga darakulang kumpanya. Ta syempre mas komplikado ang transaction, mas komplikado ang recording. Kami po sa department, nagtarabang kami na kami po lisensyo na maski sa mga day po nakatapos kipag-adult accounting, makakasabot ang surat duman sa notebook rate. Then pagkatapos kan sarong aldaw or sarong semana, pwede man na bulan-bulan, may iling mo na subalan kan sarong account or ledger, may iling mo duman. Tapos may iling mo na rin duman kung mangguran sa income mo, sarong aldaw. Kasi duman po, mamamanage po ito kan sa mga kliyente. Okay. Natuturuan taman si Sir Ray na may mga obligasyon ka mong babayadan, arog ka niya may sa barangay, may mga tax ka mong babayadan, or iba pang mga obligasyon. Aside ka itong benta, paluwas kan kwarta? EU po sir, kasabay po yan sa gabos. Kaya po nagkakaigawang record or notebook. Sa ito ang matabang sa imo para maaraman kung ano sa mga dapat bayadan or ano pa sa makukolekta mo or pira lang dapat na pwede mong tuwaon sa benta mo para pang-expenses sa pamilya. Pero at the same time, Sir Regar, may component na ni kang financial literacy. Bako lang sa bookkeeping, sa pag-gibok yung mga records, pero may component na ni kang financial rating financial literacy kasi siyempre pigturan ta sinda unang yang income mo ning dapat pero kasabay nan sir yun ang initial kang financial literacy Opo sir, kasabay na po yan sa pagdinegosyo. Ang mali lang po kaya talaga sir sa pag-intindi siguro pag sinabing accounting mga record lang. Dayman po yan nagpupun po kaya yan sa tamang konsepto kung paano mo gagamitin sa record mo. Buda so pag-identify ka ng resources mo na dapat sa mo, buda para sa mga family expenses, mga cash, kasabay man po duman sir so product costing. Okay. Sa numerong rason kung yata doon na liquidate na negosyo. Okay. Mga nalalugi. Ayun. Natuturuan taman sina Sir Ray, nagagaidan sila, halimbawa iningaya ang mga accounts baga, iningaya cash, iningaya assets, iningaya current liabilities, natuturuan taman sinda para maski pero paano in a layman's term, natuturuan ta sinda kaining mga account titles? Opo sir. Yun nga lang, ang nangyayari, padiit-diit ni sindang tig, tuturuan. Taday man po kaya na, sararuan bagang turukawan, masasabutan tulos. Tapos ang pinakamagayin po sa inda sir, sinabaga, negosyante na, nasasabutan po sinda yan. Pero padiit-diit ni sindang tiga tao para at least, bako biriglaan.
Primarily dyan ang aram ninda sa mga cash, Kas. inventaryo, Aha. yung receivable, ang aram lang ninda sa mga kolekta, sa mga dikit na bayadan. Aha. Pero maliban po dyan, may mga details pa kaming tiktutok sa inda para mas masabutan ninda kung anong operasyon kan sarong negosyo. Ang usually kasi din, sir, ang saro sa kaya data masyadong na-expand or siguro nadulugi ang negosyo, data po na ma-manage or data po na iiling. So financial aspect ng pagninegosyo. Oo, yung pinaka-importante ano. Paano sari ang proseso? Pag malaog niya ka mo sarong kliyente o sarong naging project ta, ano ang inot tindong hihiling sa kliyente na yan o sa target o beneficiary? Anong init ang hihiling sa inda? May pighanap ba kitang records o naghahapot mo na kay sa inda kung ano nangyari? Ano po usually ang proseso mo na, Sir Ray? Ang inot po cancer, so day muna naiiling. So commitment po ninda. Gusto talaga nila makaupod para makatabang kami sa inda, dapat igwa po duman ng commitment sa kliyente. Okay. Then basically po, sir, day na kami nag-expect na igong record. Kasi ma-difficile din kasi kung may kayong mahanap, igwa na po kamo kay financial statement, igwa po kamong bank statement. So, since ang kliyente is karamihan mga micro, so mga nasa gilid o kaya so mga nagapuon pa sana, syempre po marami yan sa imo, ta gusto mong makaupod. Ayun. So, di na po kami nag-expect. Pero mas magaling po kung napunan na naigwa. So, kung may record man po, o di mas marahay po. Pero nagpupuon kayo talaga sa mga interview kung ano na ang aram or kung ano na po ang tigagibukan sa rong negosyante. Kasi po, ang pag-accounting or pagre-record, nakadepende din yan kung ano so tigagibukan negosyo. Kung nagbebenta, nagsiservisyo, nag-manufacture po baga or nagagibok yung produkto. So, nakadepende po kasi kaya gabo sa aram ka negosyante duman sa negosyo niya. Duman po kami maghibok specific na program po duman sa negosyante. Bako lang po siya kaya so sa raruan para sa gabos. So may padiit-diit tiga cater me. So kaipuhan kan sa rong kliyente. Okay. Sa primerong approach, sa dahi resistance ngayon ano na ngayon, sanay na ngayon akong daing record na sa isip ko na ngayon. May mga arog ba kayan, ma-record po ngayon ulang-ulang ngayon. May mga na-encounter ka mong arog ka na so mindset or talagang nakatuda na ninda, may mga arog ka tabi sa Ray? May nagkatira po, pero bako man po, basta, syempre, aram ninda, pag nadang ninda ng accounting, halang ngayon po, yan. Tapos, yaon po dyan na masaway so tax ngaya. Yun, yan. Yung mga problema dyan. Pero habang i-explain niya siya pa date-date, naiiling ninda na maray man pala na igwang accounting, buda, so tamang pagdesisyon duman sa mga records ninda. So padit-dit nawawara so pagkailang ninda or sa resistance ninda. Pero igwa yan, taporpermi yan, aram ninda dagdag trabaho. So, syempre, matapaw kaan. Buda, syempre, huna ninda, dakulang babayadan. Yes, Okay, duman po naiiling na padit-dit nawawara po so resistensya kan sa tuyang mga kliyente. Ayun. Usually, ang nagigibo kang mga records, alam ko naturan na sila na-appreciate rin ang pag-records. Ang minagibo ka ni Sir Ray, so mismong negosyante, o may kukuaman silang tao o katabang para, ayun na magibo ka ng mga recording na yan sa experience nindo, Sir Ray? Sa Muya po, sir, ang karamihan po talaga, so mga tagsadiri. Tagsadiri, Oo po. Tapos ang tigtatarami po propermi sa inda na dapat ang tagsadiri tataokan recording buda pagbasa kan mga records ninda, mag-analyze. Hindi dapat po kaya ang mga negosyante or mga tagsadiri na propermi na lang maasa sa accountant. Pero yan po sa parang personal na, sa kuya man po, bako lang po sa department, sa kuya, pero yan sa gusto kong mangyari na ang mga negosyante, tatao po magbasa. Kasi minsan po, karamihan po talaga is, tigdidepende na lang. So, minsan, di man din nasasabutan, palang parang pan-accountant, tango sa ng tango. So, delikado din po yun. May mga experience din po kasi ako, sir, na may accountant, pero nung hinapot ako, tapos in-explain ko sa inda na may mali duman sa napagdesisyon ninda, duman nila na-realize po na may mga mali din duman sa, di kaya ninda nasabutan so tinarag ka accountant or dahil sa kulang po so pagkakasabot ninda duman sa records na igwa sa inda. Ayun. So yun mo na ang problema, no? May mga na-encounter ka muna, ay nalansi ngaya ako, ay uni pala niya, may natabag ngayon ka, ay uni ngaya pala nila, ko na account, may mga kami experience ka na all of a sudden, ka naglaog kita,
tapos na-introduce nindo na recording na, ay, nagbasa lang nga ako. Tama ba, sir? May mga ka na instances? Sa tuyong kliyente, digdi po, sir, sa CPA Help. So, wala pa man po. So, parang Wala pa man. Para syempre, medyo nagpupuan pa man sa pero sa mga outside digdi po sa CPA Helps, minsan nagadigdi sa muya or naghahapot personally, mga barkada tabaga, mga negosyante, naghahapot, ay iyo nga pala, namali duman. Ayan, so, namali. maski po sa may mga established ng mga negosyo, duman po, may namamali man gila yon. Pero kulang lang po talaga kaya sinda sa pagkasabot. Then po kay puhan na talagang professional ka sa pagbasa kan libro or boda kan mga tawag. So may aram ka lang para at least na nasasabutan mo sa desisyon na ginibo mo. Okay. Sige, Sir Ray. Babalikan ko ka mo ni Ma'am Pabi. Siguro sa pagbabalik ta, diskuturin taman ining gabayaman. Aram ko may mga partner ka mo, Sir Ray, na nangyari na naging katabang ta, if I'm not mistaken. So, sarong bangko yata. And then, igwapa ka mo mga tabangan dyan sa laugang SEBEM ng mga small entrepreneurs na nagkaigo ng testimony na, uy, nagmaray na nga sa ano ko, nagmaray na nga sa financial status ko, etc. Babalikan niya to yan, makalis lang ka nagkapirang pagiramdom. Nurture your Catholic life. Visit Vita Católica Bookstore for your books and souvenirs, religious items, and liturgical supplies needs. Visit Vita Católica Bookstore. Vita Católica Bookstore with a selection of different inspirational books, Bibles, children's books, novenas, vestments, catechetical books, mass cards, neo books, shirts, rosaries, pins and medals, images of saints, and others. Vita Católica Bookstore is located at the ground floor, El Palacio Building, Albay District, Legazpi City. For inquiries, message them on Facebook. Vita Católica Bookstore, an outlet of the Diocesan Multimedia Services Incorporated, Diocese of Legazpi. Your destiny at the heart of Legazpi, El Palacio, the first enterprise development product of the Diocese of Legazpi, El Palacio, a unique place to spend and create memories with your families, friends, and loved ones. Homey accommodations with cable TV and Wi-Fi. Comfortable rooms with hot and cold shower with function halls. Perfect for wedding receptions, birthday parties, trainings, seminars, conventions, and meetings. El Palacio is conveniently located beside St. Gregory the Great Cathedral Parish, Albay District, Legazpi City. Come and visit us. When you experience El Palacio, you are extending help for the welfare of the clergy of the Diocese of Legazpi. For inquiries, contact 0936-921-1225 or message us through Facebook. El Palacio, your palace experience. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Hatod sa Indo, kan St. Stephen the Proto-Martyr Parish, ang panibagong raffle draw para sa pagpapagibo, kan bagong retablo, kan parokya. This time, pwede ka bumanggana nin brand new Toyota Wigo. Auto para sa retablo. Prizes at stake. Consolation prize of 10 desk fans. Third prize, brand new gas range. Second prize, brand new 50-inch smart TV. As in first prize, brand new Toyota Wigo. Draw date on May 31, 2023 at St. Stephen the
Proto Martyr Parish. Pwede ka mo magbakal ticket. Digdi sa Radyo Veritas Legazpi, Spirit FM, o sa Vita Católica Bookstore, ground floor, El Palacio Building, Albay District, Legazpi City. At ngayon, narito ang ating #Kwentong Marcafe. Ikaw ang bida. Stella de Torres po, taga Emelda, San Juan, Batangas po. 53 po. Opo, napakahilig po at napakasarap po ng Marcafe. Ako po yung dati nananakit ang aking katawan at saka po madalas mahilo. Nahapdi din po ang sikmura. Ay sinubukan ko pong uminom ng Marcafe ay talaga pong nawala ang sakit. Talaga napakahusay po ng Marcafe. Ay nasubukan ko nga po talagang maayos nga po ang Marcafe at yun po ang nakakatulong sa aking kalusugan. Ikaw, anong kwentong Marcafe mo? Sa tuyang diocese, nag-organisar nin sarong Cedar Meal sa March 24, 2023. Katakod kan ika-25 taon na anibersaryo kan ordinasyon sa pagka-obispo kan sa tuyang ginagalangan na obispo Joel Z. Bailon, inigigibuhon sa Concourse Convention Center, Legazpi City, alas 6 ng pagkabanggi. Ang mga tickets mababakal sa saindong parish offices. Balik na po kita sa satuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Atod po sa tuya kang Bicol University Extension Management Division. Okay, so diretso na kita. Yung may beginning baya ako muna. Okay, balikan ta sa tuyang mga resource speakers ko na pagkaaga si Professor Analisa O. Pabilona. Iyo po ang samayang department chair kan accountancy department and si Professor Ray Joseph Rodeblado. Barabar ka magdaman kay Ma'am Pabi. Sir Joseph, Sir Ray, kung may gusto palang kita ngayang interesado, let's say paratinda ngaya ako nin maritatas, paratinda ngaya ako nin gulay, etc. Gusto magpatabang o magditinda ngaya ako yung araw kani, gaya akong sari-sari store sa mayang barangay. Paano sila maka-connectar tabi sa tuya, Sir Ray, na maka-avail kan sa tuyang services kaning CPA Helps? Simple man lang po, sir. Maduman man lang po sila sa tuyang opisina para mag-agad kay assister. Tapos kami na po duman ang bahala sa mga paperwork sa tuyang eskwelahan. Okay. Dahil syempre, gobyerno kita. So kita po ang magibukan mga paagi para po matawan po sindang tabang. Ayun. Pero pwede mo kita, Sir Ray, magduman sa inyo, dahil ako nakakaling ito, dahil bantay sa araw ngayon, dahil bantay nga sa tindahan. Pwede mo kita magduman, ano? Opo, sir. Okay. Usually din ang Gibome, naghahanap po kami kay organization na miyembro sinda duman para so organization na rin po ang ma-outreach duman sa mga kliyente para sararuan po ang paghanap po sa inda. Iyo. Minaroon ako, Sir Ray, may saragutan na tabangan na kliyente dyan sa babata, sa may kantin. Ano nga so naging experience niya or so testimony niya? Duman po sa duman, demi po kaya siya expected na makasabay. Ang makaliga lang po duman, biglaan na lang kami naghirilingan duman po sa training. Okay. Siguro yaw kasabay siya duman sa ibang org, tapos org na ito, naimbitaran ni, so naghanap po kaming kliyente, tapos yaw po siya duman. Ang nangyari po, sir, sa Inot, ang gibo lang talaga ninda is notebook lang. Ang magay po duman pa, sir, data po mama sabi na ini pong mga kasarabay ta, maski mga sireliyot sindang mga negosyante, tataong po sinda kan record keeping. So basically, may notebook mo po sinda. Ang nangyari po duman is, tinawan niyo po sinda ki mas magayon na notebook na may design. So tamang amount, kung ano so description kan ginibo kay itong transaksyon, kung paano mag-compute, yaw na po kaya duman. So, mga nagkapirang bulan, siguro nga po, nagsarong taon na po ata. Minalawa, sabi po ninda, sir po, magayunan po, so igwa kaming recording nun yan. Puro aldaw, naiiling po ninda, kumpara so nadagdag duman sa kwarta ninda. Usually po kaya, sir, ang pagkasabot ninda, pag may kwarta, may income. Yan, Kaya duman po, baga kaya, sir, nagkakawara na may, so sabi mo po kanina, may 10,000 kang kapital, biglang nakawara. Duman po sa inda na nailing po ninda na so mga kapital ninda na maintain day no wara. Kasi po properly recorded so mga transaction.
Then, minaluwas po, naiiling ninda na iningkita lang nangunyan sa aldaw na ini. Ini lang ang pwede kong gamiton duman sa personal na mga kaipuhan kan pamilya. So, nakatabang so recording. Then, habang naghahaloy po ito, naiiling po ninda, ay, pwede palang magtipon pa kasi nagsasobra mang palang so kita. Kaya minaluwas po, sir, nung maski po inabutan silang pandemic, nagamit ninda ito sa pag-expand kan sa ding mga gustong mangyaring negosyo. Iyo. Nakatipon kaya sinda, sir, duman dahil sa record. Naiiling ninda na may kwarta pa sinda, so nakatipon, then nagluwas po, nagmaray sa income. Nung duman lang po sa sarong negosyo. Saro pa lang ito, sir. Tapos nung nagka-pandemic, so naging creative naman po sa tuyang kliyente. So natipon po ninda, nakapagpundar kay bagong negosyo habang day po nangyayari. So kantin ninda digdi sa BU. Okay. Nakapagpundar sinda kay bagong negosyo na nagpatok duman during pandemic. Tapos nag-recording naman sinda hanggang naiiling ninda na tama pa so padalagan ninda duman sa negosyo. Kagayon kang istorya, no? Yan sa mga best practices tao. Gayon, okay. Babalikan ko si Ma'am Pabi. Ma'am Pabi, itong sa gabay sa Yaman Extension Project, I think may may mga kapartner kita o may mga agency kita, organization na kasarabay tamang po dili sa pag-conducer kay ning Gabay Yaman Extension Project, Ma'am Pabi? Hello. Ito, sir, ang nakatabang miligdi po si Kamalig Bank. Kamalig Bank. Opo. And actually, ini pong Gabayaman Media Initiative kang nagahururon nga ni kami, sabi ni, gari ang CPA helps, igwa talaga siyang katabang. Maski siya ang nag-help man sa iya ang Gabayaman. Kasi ang mga training manuals po, so tiga, istorya po ni Sir Ray na, so libro, so so simplified na libro na pigagamit kang mga micro-entrepreneurs. Actually po, ang paggibo ka ito, kumbaga, lad siya or output po ito kang kang Gabayaman Media Initiative. So training manuals and modules po, pigagibo. Pero sa sa experience mi with Kamalig Bank, nagkaigwa po kami kumbaga, kasubang nabanggit po ni Sir Ray na saro and nahapot maman po saro ang financial literacy sa mga topics kumbaga na katabang mis sa mga kliyente. Tas minaluwas po digdi sa Gabayaman with Kamalig Bank ang mga naging kliyente mi po. So sa ang focus kang mga tiga-taumi po sa inda ng mga na knowledge kumbaga sa mga pa-seminar, manungod po ito sa personal finance. Like may igwang sa mga agum ngaya kang mga farmers, tuturuan kung paano ang pag-budget para kumbaga sabi nga ni, limitadong kita, resources na papatama-tama siya sa pangaipo sa harong. Ayun. Na may matatada pa. Tama ba ako, ma'am, na mga kliyente kang Kamalig Rural Bank, iyong piga-undergo sa mga training, financial literacy para medyo magmaray ang sendang sendang negosyo or financial capability. Tama po ba, ma'am? Opo, kasi si Kamalig Bank po nagpapautang sa mga sa mga saradit na negosyante para eventually eventually magdakula ang sa indang negosyo. So sa bako lang po sa Gabayaman milalaog ito, kundi pati po sa CPA helps. Opo, itong mga nag-autang sa inda. Ayun. So kumusta, ma'am? So naging feedback ang Kamalig Bank kang inanota inintroduce ta ining pakulang sa CP helps ko ining project na pigibota sa mga kliyente ninda. Ano po naging feedback sa tuyang partner? Positive man po, kumbaga wala man po sindang naging ngayang reklamo kumbaga okay ang partnership may and sangunyan po nga ni undergoing ang samong mga negosasyon na magdagos po ang partnership with them. Ayun. Okay man, open man po sila na magpadagos po. Okay. Ang kagayonan kanimo, tanabanggit din kanina tapos ni Sir Ray na igwa kitang manual na ginibo specifically para duman sa mga beneficiaries ta. Tama po ba? Manual? Yes po. Kasi si accounting baga, sa pag nadangog pa lang kang ibang tao,
Uy, gari, dito yan. O, digdi po sa sa under digdi sa Gabayaman as kumbaga nga ni ARM kang CPA helps. May mga nagkaginiribo na po sa department na mga simplified na mga libro na bawa para sa kung ang kliyente mga saradit na mga negosyante. Tapos actually anticipate minaman po talaga na baka magkaigwa kami mga kliyente na mga paraoma. Yan, Igwa naman po ngunya na available ka iyan na kumbaga material na pwede ning itao sa ayan kung sakali na magkaigwa kami kay mga kliyente. Kumbaga naga-anticipate na po kami pero sa ngunyan po ang mga kadaklan kang naging kliyente mi under CPA helps po ngali na ayan yaon man si Gabayaman na kumbaga nakagabay, nakaantabay, nakatabang, nakabulig sa sa yan mga micro entrepreneurs po. Ayun. Di mo naman sabi ko banggit ng manual. Ano po usually anong mga sample kan manual sa simple recording ngaya or paano pag analyzer kang finances etc. Ano po mga klaseng manual ito, ma'am? So mga simplified siya na kung sa accounting pa may mga yan kung sa komplikado na igwa nga kitang so ma-record ka tang transaction. Pero simple lang na dai ka na ma-journalize ka debit, credit, mga araw ka yan. Pero digdi po na lang siya. So simple na lang na cash in, mga cash flows na lang. Tapos tigtuturuan man kung i-record mo man niya sa ibang mga ano pa ang mga resources mo or mga assets mo diyan sa negosyo mo. Tapos may mga man po sa seminar tigpapahiling ang mga sample na transaction na pwedeng mangyari ngaya sa indong negosyo. Tapos ipahiling paano ito i-record sa sabihin pa nga ning papasil na libro na tigibo mi po sa department. Kumbaga sa mga layman's term lang yan, so naglaog, so nagluwas, ano naman yan. So gararog lang kaya naman kumbaga sa pwede nga, sabi ni Sir kanina, may ginibo talagang na notebook na talagang para duman sa kliyente. Gararog ka, may notebook na or papel or form na tita o nakita duman sa mga beneficiary para duman ang gamito ninda yan sa mga transaksyon. Tama po ba, ma'am? Yes po. Apulon ko na lang po lugod siyang booklet. Pag notebook, may bugon. Aron po kaya tigtatawan po ang kliyente. Tapos yan, pasil man sa na talaga. Sa bako na siya kasing dipisil kang sa gigibo kang mga estudyante mingani din. Aram ta na po yan. So pasil talaga siya madaling sabuton kang pag seminar man po nagtatao kay mga halimbawa ngayon ang mangyaring transaksyon ang bahal ka mo kay paninda sa inindo ilalaog isusog ko naman sa kang sabi ni Sir Ray na ang iba talaga kung warang recording yan sige mo lang gastos basta may benta tapos ang iba pa nalilingawan nila kung ano ang dapat na kumbaga i-consider nila na cost man kang sa ilang pagnegosyo kaya nagpupuro lang sa pag-analisar baga kang ang transaction. Sabi ko kasi bago may mga nahiling ako kato sa mga rural areas baga na naglaog ki 10,000 na kumpleto sa grocery, may mga chicheria, mga sardinas, etc. After a month, mailing ko lang, imperdibly. sa mga non-saleable items, nagapot na sa tagsadiri. Ano yung nangyari kay nita? Naging imperdibly na sa sutunakan. Imperdibly. So, mga non-saleable items. Ano nangyari nga sa kwarta? Yun na ito. So, maray ining ginigibutan na extension projects na-analysar kan mga small entrepreneurs micro entrepreneurs na makangalas nga na wara uni pa lang sa naging dahilan. Nung araw ka na itsura. Tama ba, ma'am, ang araw ka? Opo, ang hiling ko lang po, personally, dahil igwang recording, may libro, na disiplina baga so pag luwas kang kwarta na, dahil man siya dapat na iluwas. Kung ang nangyayari pa, araw nga ka sabi ni Sir Ray, na nga ipo aki may babayadan, maku duman ang gad sa duman sa kahakang negosyo. Nagainaaraman, mas natabagan nakuha na sa ibang parte kang kapital. Na sabi nga ni Sir Ray, dapat duman ka lang talaga sa kita. Kasi ang benta, bako man siya kita. Tatanggalin mo pa duman. So, naging kumbaga, ang naging cost mo ka itong ipinabakal mo. Bawa ngayon, nagbakal ka ki 100 pesos na paninda, ipinabakal mo 120. Nga ipo ngayon, naghagad so aki mo, paagad ki balon. Tinawan kang ina ki 50. Para 120 sublet niya. Ang kita niya duman,
20 pesos man sana. Restante na. Nagtaon na ano kumbaga nabawasan na so ano yan. So so kapital. Yan, Kasaro pa so cost ngayon kaining paninda ko 100 pesos. Pero dai talingawan igwa pang cost na dapat na i-consider duman. So pamasahe mo kang nagsaod ka itong paninda mo kasabay pa ito dapat sa tiga record. Na minsan dai na lang na record. Na pero dapat i-capitalize man rumdumon man ito. Talking about ka ng costing, ma'am, natuturuan ta sinda na unang ang kapital mo, unang binakal mo, unang may transportation, may ano yan, may baggage, may etc. Natuturuan ta sinda, ma'am, para ma-presyon talaga nin gusto ang sarong produkto as in kumpirang porsyento. Pero nasabay ta sinda, ma'am, sa piguturo ta sa mga po, sir. Kasi ang nagiging problema talaga sa costing, ang tiga-isip lang kang iba, uni nga ang ibinayad ko duman sa tindahan, kang pagbakal ko kainin. Nalingaw ng datan ko, sir, nagpa-baggage, nagbayad ko nag-arkila kay tricycle. Nalilingawan ito. Tapos halimbawa nga, binakal mo sang gatos pesos. Tapos, ipabakal ko daw nga ini, sige, bako ng 120 tagrabe baga, wala talagang mangyari dyan. Ipabakal ko nga ini kay 150 sa tindahan ko. Ito pala, nag-arkila ka kay tricycle, 50 pesos. Tapos, assuming na ito lang ang binakal mo, kung dakol man po talaga sa binakal, kung baga, mas spread out man itong, itong cost na ito kang transportation. Pero kung halimbawa ang binakal mo nga, para exaggerated lang ba, ito lang talaga. 50 pesos sa pamasahe mo, dahil mo na pinabaggage. Pag pakal mo siyang 150, wala ka man talagang tigkita. Kaya importante talaga, Kari baga, nagano ka lang, nagkawang-gawa ka lang. Bako man po yan ang objeto kang negosyo. Sabi nga ni Sir Ray, ang negosyo, saro man yan na tao na nagtatalubo dapat. Na separado siya sa owners. Kaya sabi nga ni, saro sa mga kasi banggo na nabanggit na po ni Sir Ray, na dapat, para naiiwasan man niya na nagapara ako aki dakulon na naaamita na ang kapital, dapat ang tagsadiri suswelduhan man niya ang sadiri niya kasi ang iba pa imang suswelduhan ang sadiri niya. Kaya sige sa nang kuha, pero kung pigsuswelduhan ang sadiri, ara mo kung sa aldaw na yan deserve mo na makuha man lang ang arog kaining kantidad bilang sweldo mo ngaya. So at least ara mo na ito na dai ka nakakalagpas sa dapat mong kaon. Tapos pag nag-costing ka kang produkto, kasabay na duman kung baga sabiyon ta pangani i-factor in ta na ika bilang tagsadiri na ika ang nagapagal sa gabos-gabos na mga transaksyon diyan na nagbabakal ka kang kang paninda, kung nagnenegosyo ka sa pagtinda, ika pa ang nagbabantay sa tindahan. Ikaw pa ang ikaw pa ang nagmamantinir kang, siyempre, dapat sa tindahan mo, magayon ang ambience, malinig, etc. Ika dyan gabo. So, dapat kasabay dyan talaga na i-factor in mo sa pagpapatong mong presyo na dapat makover ka itong ipapatong mong presyo inot so cost. Pangduwa, so mga expenses na dapat susulduhan mo sa diri mo. Tapos siyempre kung nagagamit ka mong kuryente, depende man po sa negosyo. Kung nagagamit ko tapos ito, ang expenses na ito, dapat makover ito. Tapos kung sa barangay po baga, may pigabayadan sa barangay na mga di ba naghahagad key permit na magnegosyo. Kung may mga bayadan, dapat na-cover po ito duman sa sa tigma-mark up. Tapos kasabay pa duman na consider mo man, gura so dapat na maging kita mo. Baka man nag-recover ka lang kang cost. Pag nag-recover lang kang cost, gari baga sayang lang effort mo. Paano man ang opo. So kumbaga ma'am, so total cost kang pag-produce kaning sarong bagay na ini tutotalon mo yan tapos ma-mark up ka so reasonable na mark up para mahiling mo may income ka Isa ba yan sa bigito mga Okay. Naturuan ta sinda ma'am. I mean nagagiyan ta man sinda, let's say, ano nga epekto kaning inventory? Anong ang epekto kaning haluing nga magdalaga ng produkto mo? Anong epekto nga kaning alangkawon ang presyo mo? Nagagaydan ta man sinda mang arugayan? Opo, sa sa kumbaga sa mga kliyente na kumbaga very open man maghagad baga ki opinion ki apod ka ini ki advice. Ta syempre si focus me lang talaga is like paano ang pricing. Tapos sa mga iristoryahan na lang na minalaog ta sa mga seminars, sa mga pa-training paano sa seminar. Open man po kami sa like may hapot ka mo. Tapos minaluwas po yan na kasi pagka slow moving talaga po ang inventory. Ang korta mo yaon diyan. May pa siya, may risk pa na baka
kung alimbawa ang tigtit nila pagkaon, baka maraot na ilugod mabakal. Yan, So oho. sa advice, although sa training talaga, bako talaga ngaya siya. So focus like pag ang focus kang training is product costing or pagpresyo kang paninda. Minaluwas lang po ang mga arog kaan na issue pagka dumana sa titawan kay oportunidad ang ang kliyente, may hapot po kamo. And sabi mi nga ni parte man po kang kang accountant, kang accounting ang piga-apod ta na management advisory Yun. services. So kung arog ka iyan, tigtatawan mi man po yan kay lugar. So kumbaga depende na po sa kliyente. Iyo, iba produkto ba ma'am? May pwedeng haluin ang expiry date, may mga produkto nga na haliputan na mga highly perishable, mga goods nga na yan, medyo dapat i-dispose agad mga arugan. Nakakasabay ma'am during the discussion, nagruluwas yan, mga arugan ng mga anggula, no? Tapos gari baga na lang na mataram na sa experience ninda sa gari ada ka advice mo po sa experience na lang ninda. Kung arin ang mga slow moving, dai sinda duman kumbaga dai magtao kay grabing kapital. Kung nahihiling naman sa experience na haluyon ini mabakal, mabenta. Dai ka na sa masunod na pagsaod mo, dai ka lang una magbakal. Tapos sa mga pag naubos na, dai ka magbakal kay dakulon ta. Na-experiencehan mo na haloy ito bago na nabakal. So nakatingga sa kwarta mo duman na kung nabakal ko ta ito, nakabakal ka na naman kibagong paninda, nagkaigo ka na naman kitubo ko ta. Yan, So mahiwasan pala ang sakop ta mama, no? Sa Rayan, mahiwasan ang sakop ta bako lang sa recording, pati pag-analisar, pagtaringiya, siniba pa. Gusto ko tang idagos pa ini Sir Ray and Ma'am Pabi, kailang inabutan ka ng oras, 1 minute na lang. Parting words tabi Sir Ray, baka may mga gusto ka pang sabi yung tabi sa yung mga parantabay and would-be clients ta magiging partner, Sir Ray? Sa gabos po na interesado sa samuyang programa sa CPA Helps with the Gapayaman, yaon lang po ang Bicol University para magtabang. So pwede po ko magdigdi sa Daraga Campus sa BUCBEM para maaraman mi kung ano ang kaipuhan tang mga recording, kung anong tamang disiplina sa pag-separate kan sa tuyang gastos sa diri, sa negosyo, product costing kasabay man po duman. Then actually po sir, igwa pa kita duwang magayon na topic na pwedeng maisabay kailan kulang ang oras. So pag-utang. Syempre baga ang mga negosyante nag-uutang yan para pangdagdag kapital. Syempre may interest duman. Kung ano ang tamang paggamit ka ng utang, buda interest, kasabay man po sa tigtutukdo mi, buda tigtatabang. Then ang saro pa na gabos digdin na tao interesado, taxes. Ito po ang mga halabaon talagang istururulan po ito. Ang lawing na istorya tayo. Maabot. Basically naman po ini mga micro, day man po ini nasasabay sa taxation tangunya sa Pilipinas. Na syempre, tigtabangan kan gobyerno na ining mga sredayot, mag-ingwang muna para magnegosyo, saka na lang i-tax. Okay, sige. Pero syempre, pag nagdakula ka na, ang negosyo mo, dakula mo ng tax mo. Kasunod tayo siguro. Sorry. Ma'am Pabi, last words tabi, mga final words tabi. Thank you Sir Ray, Ma'am Pabi. Final words po. Fine out. Kumbaga, lang ako, duman sa tigsabi ni Sir Ray, open po kami sa sa accountancy kang mga walk-in clients. Although hanap man po talaga kami kay kliyente, pero kung may mga walk-in, accommodate naman po yan. Okay. Sige. So, ilang po mag-alang-alang. Okay. Saro po yan sa mga mandato ni sa eskwelahan na magtabang sa komunidad. Okay. Maraming salamat, Ma'am Pabi. Ang sa ko yung mga nakasabay po rin si Professor Nalisa O. Pabilona, ang Department Chair kan Accountancy Department, and si Professor Ray Joseph Redoblado. So, dyan po nagtapusan sa mga programa. Ini po si Edgar Barameda, hasa sa masunod na Webes sa programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Salamat. Maray na aga po sa inyo, gabos. Napasaindo ang programang Bicol University.